Jupiter Z burung hantu ini mau pasang engkolan atau pasangan selah kaki. Caranya kita perhatikan, ini ada pengait ya, itu pengait ini nanti kita taruh di bawah, itu ada penahannya. Dan untuk per yang lurus ini nanti tepat di kedudukan yang lurus, dan untuk per pengembalinya, pengaitnya yang satu itu di dekat lubang pernya, per yang lurus ya. Caranya kita masukkan dulu, kemudian setelah mapan masuk baru kita kaitkan ujung per pengembali engkol. Mantap ya, seperti ini cara pemasangannya. Dan kita uji coba dengan engkolnya, ini sudah kembali mantap. Terima kasih, semoga menginspirasi.